Mononse achinyamata dzina langa ndine Lazaro. Ena namene simunaona bwino mwina kutheka kuti kwa amene imendi AI kapena awanda awanda apule akuti iwo ndi Lazaro. Anyway, akuti makamaka afuna uthenga wawo tenda apatse tasiye akambe uthenga wawo kenako inonso maganizo anu ndi otani. Guys, thank you so much, Malawi and the cameras. Mononse achinyamata dzina langa ndine Lazaro. Ndikuita nani kumacheza ukambirana nanu za gawo lanu pa zitukuko zoposa 500 zimene natambasula mu State of the Nation address yanga lachisanu lapitali. Ndiye ndikuita nani nonse amsinkhu ochepera zaka 30 kuti mudzatengepo gawo pa macheza ameneyo. Machezawa adzakhala live pa masamba anga amchezo apa Facebook ndi pa X, pamene mudzathe kufunsa mafunso ndi kupereka maganizo anu ndi achinyamata 100 omwe adzakhale nane mu Town Hall nthawi imeneyo. Macheza ameneyo adzayamba 2:30 masana lachisanu lubwerali pa 21 February. Tiyeni mudzakhale nane limodzi kuti tipitirize kupiritsa zitukuko zathu patsogolo. Zikomo kwambiri. Guys, apule ndamene wawa nkhaniyo mwaimva. I know kuti anthu ambiri makhandi zimafunso anthu ambiri mmati koma ameneyitu tinakampeza ameneyo timfikire direct. Guys, munthu uja ndi ameneyo wazitchulekha akuti ndi Lazaro. Yes, yeyu 2:30 pa 21 February. Ndipo mpano tumene ndipo mpano I think ndinkuja uno ka ameneyo that's 19 20 ya 21 ndinkuja uno ameneyo azakhala live pa Facebook, mzakhala ndi mafunso anu, mzakhala ndi zokamba zanu, nkhawa zanu zonse pamene tidzakhale limodzi. Pamene popo pa X pamene kuli ku Twitter, I know kuti most of Malawians Twitter sayifika kwambiri, koma pa Facebook I know kuti tidzakhala limodzi kwambiri. Ndi 2:30 tidzakhala ku page kwa apule live kwafunsa mafunso kwauzira tambasolo zina ndi zina ndiyebe. Anyway, muli musema amene sitidzakwanitsa tidzatenga zimenezo zimene zilali kumenekozo ndikuzibweretsa pano nkuzipanga post. Awa ndi anu ake achakwera. Sure. Malawian cameras. Right.